Dans les ruelles humides de Belleville, où la pluie de Paris martelait les pavés comme des larmes oubliées, Lucas sentit son cœur se briser une fois de plus ce soir-là. Quand la voix de son père, Henri, tonna à travers les murs fins de leur appartement exigu. « Qu'est-ce que c'est que ça » hurla-t-il, brandissant un téléphone dont l'écran illuminait son visage déformé par la fureur, révélant une vidéo granuleuse où Lucas, enlacé avec un autre garçon, échangeait un baiser volé sous les lumières tamisées d'un café clandestin. En un instant, le monde de Lucas s'effondra, les souvenirs de sa mère s'évaporant comme la vapeur sur les vitres embuées, laissant place à un abîme de trahison et de peur viscérale qui le cloua sur place. Le souffle coupé, tandis que les murs semblaient se refermer sur lui comme un étau invisible. Henri, le père veuf aux épaules larges et aux mains encore marquées par les outils de son atelier de menuiserie dans le Marais, avait toujours été un rempart silencieux contre le chaos du monde. Depuis la mort de Marie, emporté par un cancer fulgurant 2 ans plus tôt, il avait élevé Lucas seul, dans cet appartement du 3e étage où les effluves de pain frais du boulanger d'en bas se mêlaient aux odeurs de sueur qu'il rapportait de son travail. Lucas, 16 ans. Aux yeux verts hérités de sa mère et aux cheveux châtains qui tombaient en mèches rebelles sur son front pâle, avait grandi dans l'ombre de ce deuil, apprenant à naviguer entre l'amour bourru d'Henri et le poids croissant de son propre secret. Il était gai. Un fait qu'il portait comme une braise ardente au creux de la poitrine. Allumé par les premiers regards volés au lycée Henri IV, où les couloirs résonnaient des rires adolescents et des murmures de révolte. Ce secret avait pris forme en la personne de Théo. 17 ans. Un garçon à la peau olive et aux boucles noires indisciplinées. Fils d'immigrés italiens installés à Montreuil depuis une génération. Théo, avec son sourire en coin qui faisait fondre les résistances et ses yeux sombres comme la nuit sur la Seine, avait croisé le chemin de Lucas lors d'une sortie scolaire au Louvre. Ils s'étaient retrouvés côte à côte devant la Vénus de Milo. Et tandis que les autres élèves badinaient, Théo avait murmuré « Elle est belle. Mais elle n'a pas de bras pour t'embrasser. » Ce fut le début d'une danse clandestine, faite de messages effacés à la hâte, de rendez-vous dans les parcs oubliés du Butte-Chaumont, où les herbes hautes cachaient leurs rires étouffés et leurs mains tremblantes qui se cherchaient dans l'ombre. Henri ne se doutait de rien. Ou du moins, c'est ce que Lucas croyait. Le père, hanté par la perte de Marie, cette femme aux cheveux roux et aux rires contagieux qui avait illuminé leur vie comme les guirlandes de Noël sur les Champs-Élysées, s'était muré dans une routine inflexible. Le matin, café noir et croissant avalé en silence devant les infos de France 2, l'après-midi. Coup de marteau dans l'atelier où il sculptait des meubles en chêne pour des clients exigeants, le soir. Un regard jeté sur les devoirs de Lucas avant de s'effondrer devant un match de foot. Une bière à la main. « T'es tout ce qu'il me reste. Fiston, lui disait-il parfois, d'une voix rauque, en posant une main lourde sur son épaule. Un geste qui réchauffait Lucas autant qu'il l'étouffait. Car sous cette protection farouche bouillonnait une homophobie latente, héritée des dîners en famille dans la Creuse natale d'Henri, où les oncles riaient grassement des tapettes et où la masculinité se mesurait en verres de vin bus d'une traite. Pourtant, Lucas vivait ces jours-là sur un fil tendu au-dessus du vide. Théo et lui s'étaient promis l'éternité lors d'une nuit d'août, allongés sur un banc du pont des Arts, les cadenas d'amoureux scintillant autour d'eux comme des étoiles tombées. « Je t'aime » Lucas avait soufflé Théo, sa voix italienne chantante roulant les syllabes comme une caresse, tandis que ses doigts traçaient des cercles sur la peau nue du dos de Lucas, sous son t-shirt fin. Ils avaient fait l'amour pour la première fois dans la chambre exiguë de Théo, au milieu des posters de Milan et des vinyles de Battisti qui tournaient en boucle. Un rituel doux et maladroit où chaque souffle était une déclaration de guerre contre le monde extérieur. Lucas rentrait ensuite chez lui les lèvres gonflées et le cœur gonflé.
Inventant des excuses pour ses absences, un club de théâtre. Une répétition de guitare. Henri hochait la tête. Distrait. Mais ses yeux s'attardaient parfois un peu trop longtemps sur le téléphone de son fils. Ce rectangle noir qui vibrait d'appels anonymes. C'est dans cette bulle fragile que le piège se referma. Henri, rongé par la paranoïa d'un père solitaire, peur que Lucas ne sombre dans les vices de la capitale. Comme tant d'autres gosses perdus dans le métro bondé. Avait agi en secret. Un soir, après avoir surpris Lucas en train de fixer un horizon rêveur par la fenêtre, il avait commandé en ligne une caméra miniature. Un œil électronique pas plus grand qu'une pièce de monnaie. Qu'il avait dissimulé dans le cadre photo de Marie sur la table du salon. Pour sa sécurité, se justifiait-il intérieurement. Le cœur serré par le souvenir de sa femme qu'il avait supplié sur son lit d'hôpital, « Protège-le. Henri. Il est si sensible. » L'appareil. Connecté à son téléphone via une app discrète. Enregistrait les allées et venues. Les murmures nocturnes. Les silences lourds. La vidéo qui explosa tout surgit un mardi pluvieux d'octobre. Lucas était rentré tard d'une étude avec Théo. Les joues rougies par le froid et les baisers volés dans l'allée sombre derrière le lycée. Il s'était affalé sur le canapé. Envoyant un dernier texto, « À demain. Mon amour. Fais de beaux rêves de nous. Henri. » De retour de l'atelier. Avait allumé son téléphone par habitude. Et l'icône de notification clignota comme un avertissement divin. Il cliqua. Et là. Sur l'écran pixelisé. Son fils, son unique lumière enlacée avec ce garçon aux traits étrangers. Leurs lèvres se joignant dans une tendresse qui le frappa comme un coup de poignard. Le monde bascula. La bière qu'il tenait s'écrasa au sol en un éclat de verre et de mousse. Et le cri qui jaillit de sa gorge fut un hurlement primal. Mélange de dégoût irrité et de terreur viscérale pour l'âme de son enfant. Lucas se figea. Le sang se retirant de son visage. Papa. Qu'est-ce que... balbutia-t-il. Mais Henri avança. Le téléphone tendu comme une arme. C'est quoi cette abomination? T'es comme eux? Après tout ce que j'ai fait pour toi. Les mots pleuvaient comme des gifles. Chaque syllabe chargée de la douleur refoulée d'un veuf qui voyait son monde s'effriter une seconde fois. Lucas recula. Les larmes brûlantes coulant sur ses joues. Son secret arraché de sa chair comme une plaie ouverte. Il pensa à sa mère. À ses derniers mots chuchotés, « Sois toi-même. Mon trésor. Quoi qu'il arrive. » Mais ici, dans ce salon imprégné de l'odeur de bois et de regret, être soi-même était un crime. La nuit qui suivit fut un tourbillon de cris et de silences assourdissants. Henri, le visage congestionné, arpenta la pièce, invoquant les saints de son enfance catholique. Maudissant le mal qui rongeait son fils. Ta mère se retournerait dans sa tombe. Elle t'a élevé pour être un homme. Pas ça. Lucas, prostré dans sa chambre, serrait son oreiller contre lui. Les sanglots secouant son corps frêle. Il envoya un message désespéré à Théo, « Tout est fini. » Il sait. La réponse arriva comme un baume, « Je viens te chercher. On s'en va ensemble. » Mais partir? Vers où? Dans cette ville immense qui soudain semblait hostile. Ses lumières clignotantes moquant sa vulnérabilité? Au lever du jour. L'appartement était un champ de bataille, livres renversés. Cadre photo brisé ou ironie cruelle? L'œil de la caméra exposé comme un accusateur muet. Henri, les yeux rougis par une nuit sans sommeil, se tenait à la porte de la chambre de Lucas. Fiston.
Je sais pas quoi faire. Sa voix. D'habitude si ferme. Chevrotait. Trahissant l'homme brisé sous la carapace. Lucas leva les yeux. Gonflé. Et pour la première fois. Il vit non le père intransigeant, mais l'homme terrifié par la perte. Celui qui avait tenu la main de Marie jusqu'au bout. Impuissant. Papa. C'est moi. Juste moi. Théo. Il me rend heureux. Comme maman te rendait heureux. Les mots flottèrent. Lourds de vérité nue. Henri s'effondra sur une chaise. La tête dans les mains. Les heures s'étirèrent en un dialogue hésitant. Ponctué de silence où les fantômes de Marie semblaient planer. Il raconta ses propres doutes. Une jeunesse à Paris où il avait fui les ragots de village après un flirt avorté avec un camarade d'atelier, un secret enterré sous des décennies de mariage et de déni. J'ai eu peur pour toi. Lucas. Peur que le monde te broie. Comme il m'a presque broyé. Lucas écouta. Le cœur battant. Tendant une main que son père saisit enfin. Tremblante. Mais la révélation n'effaça pas la fracture. Théo arriva ce midi-là. Trempé par la pluie. Son sac à dos bourré de vêtements volés à ses parents endormis. On peut aller chez un ami à Nanterre. Il a un canapé. Ses yeux. Farouches. Défiait Henri qui se tenait raide dans l'encadrement de la porte. Une confrontation s'ensuivit. Mots aiguisés comme des lames, accusations de perversion contre promesses d'amour pur. Lucas. Au milieu. Sentit la tempête le déchirer. Mais dans les yeux de Théo, il trouva l'ancrage, ce regard qui disait les nous contre eux. Même si eux mettaient son propre sang. Les jours suivants furent un exil forcé. Henri, paralysé par le conflit intérieur, demanda à Lucas de partir le temps que ça se tasse. Le garçon, le cœur en lambeaux, s'installa chez Théo dans l'appartement bruyant de Montreuil, où les cris des voisins italiens se mêlaient aux effluves de pesto et de lessive. Là, dans la chaleur étouffante d'une mansarde sous les combles, Lucas et Théo tissèrent leur cocon, nuits enlacés écoutant la pluie sur les tuiles. Promenade main dans la main le long du canal de l'Ourcq. Loin des regards parisiens. Leur amour, jadis timide, devint un feu ardent. Fait de caresses urgentes et de murmures qui défiaient le destin. On va s'en sortir, promettait Théo. Ses lèvres contre le cou de Lucas. Tandis que ce dernier, les yeux fixés sur le plafond craquelé, se demandait si le pardon était possible. Pourtant, la ville conspirait contre eux. Au lycée, les rumeurs enflèrent comme une marée, un prof bien intentionné avait surpris un baiser dans les toilettes. Et les murmures devinrent moqueries cruelles. PD, crachaient les plus hardis. Tandis que Lucas serrait les poings. Théo à ses côtés comme un bouclier vivant. Une bagarre éclata un après-midi. Point nu sous le préau. Sang sur les pavés au Théo. Le nez en sang. Riant à travers la douleur, pour toi. Je me bats contre le monde entier. Lucas, emporté par l'adrénaline, l'embrassa là. Devant tous. Un acte de défi qui fit taire la cour un instant. Avant que les applaudissements timides d'alliés inattendus ne percent le silence. Henri. De son côté. Sombra dans un silence hanté. L'atelier devint son refuge. Où il taillait des sculptures difformes. Des formes tordues évoquant des cœurs brisés. Une lettre de sa sœur. Venue de la Creuse. Le secoua, Henri. Souviens-toi de Marie. Elle t'aimait pour ce que tu étais.
Pas pour ce que le village voulait que tu sois. Il repensait à la caméra. Ce monstre qu'il avait invoqué par peur. Et la culpabilité le rongeait comme un acide. Un soir, ivre de regret, il composa le numéro de Lucas, mais raccrocha avant la première sonnerie. Au lieu de cela, il fouilla les tiroirs de Marie, sortant un vieux journal intime où elle confiait « Si notre fils aime un garçon, je l'aimerai doublement. » L'amour n'a pas de genre. Le point de rupture survint lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, place de la République, où Lucas et Théo s'étaient joints à la foule arc-en-ciel. Banderole au vent. Chant de Vive la diversité, résonnant sous les statues. Henri, errant par hasard dans les rues, les aperçut de loin, son fils. La main dans celle de l'autre garçon. Le visage illuminé par une joie qu'il n'avait pas vue depuis la mort de Marie. Quelque chose se brisa en lui au nom la colère. Mais les chaînes du passé. Il s'approcha, la foule ondulant autour de lui comme une mer vivante, et posa une main sur l'épaule de Lucas. Fiston. Je suis désolé. Les retrouvailles furent un ouragan d'émotions. Dans un café adjacent, sous le regard curieux des militants, Henri s'excusa. Voix chevrotante, confessant ses peurs et ses propres ombres. J'ai eu tort de te surveiller. J'ai eu tort de te juger. Ta mère. Elle aurait été fière de ton courage. Théo, tendu au début, observa en silence, puis tendit la main, monsieur. Lucas est un trésor. Je le protège comme vous l'avez fait. Henri la serra. Un pacte muet scellé dans la vapeur des espressos. De là, la guérison s'amorça. Lente comme le dégel printanier sur la Seine. Lucas rentra à l'appartement. Théo devenant un visiteur régulier. Leur dîner à trois ponctué de rires hésitants et d'histoires partagées, Théo contant les recettes de sa nonna milanaise. Henri révélant des anecdotes sur Marie. Jeune danseuse au Moulin Rouge. La caméra fut détruite. Jetée dans la poubelle comme un exorcisme. Et à sa place, Henri installa un cadre photo triple, Marie au centre. Flanqué de Lucas et Théo. Souriant sous un ciel parisien clair. L'amour de Lucas et Théo fleurit alors sans entrave. Un roman écrit dans les marges des livres d'école et les nuits volées aux étoiles. Il rêvait d'un futur, études à la Sorbonne pour Lucas en littérature. Architecture pour Théo. Un appartement avec vue sur la tour Eiffel où l'oncle Henri viendrait dîner le dimanche. Et dans ses rêves, la valeur humaine triomphait, l'acceptation n'effaçait pas les cicatrices, mais les transformait en tatouages d'honneur. Rappelant que l'amour, vrai et nu, pouvait reconstruire ce que la peur avait démoli. Un an plus tard, lors d'une promenade le long des quais, Lucas serra la main de son père et de Théo. Le soleil couchant peignant la ville en or. On a survécu, murmura-t-il. Henri hocha la tête. Les yeux humides, non. Fiston. On a vécu. Et dans ce moment suspendu, Paris, éternel et impitoyable, devint le témoin d'une renaissance. La vie reprit son cours, mais avec une teinte nouvelle. Comme si la lumière filtrant à travers les volets de l'appartement avait gagné en douceur. Lucas, de retour dans sa chambre aux murs tapissés de posters de films queer italiens que Théo lui avait offert, Visconti est morte à Venezia en tête de gondole, se surprenait à respirer plus librement. Les matins, il se réveillait avec le bruit familier des casseroles d'Henri dans la cuisine. Mais maintenant, il y avait des toasts supplémentaires pour Théo. Kiss invitation de plus en plus souvent. Son accent chantant rompant le silence comme une mélodie bienvenue.
Henri. Cet homme de bois et de fer apprenait à plier. Il commanda un livre sur l'homosexualité en France. Lu en cachette sous la lampe de chevet. Page cornée témoignant de nuits agitées. Lors d'un dîner dominical. Il osa, Théo. Raconte-moi Milan. Ta famille. Ils savent pour. Pour vous? Le garçon. Surpris. Répondit avec sa franchise italienne, ma mère pleure encore. Elle prit la Madone pour mon erreur. Mais mon père? Il a juste haussé les épaules. Aime qui tu veux. Tant que tu manges. Rire fusèrent. Brisant la glace. Et Henri. Pour la première fois. Raconta une blague maladroite. Sur un menuisier et un clou tordu qui fit rougir Lucas de fierté. Pourtant. Les ombres persistaient. Au lycée. Les moqueries n'avaient pas disparu, un groupe de terminale. Mené par un footballeur au crâne rasé nommé Romain. Les traquait dans les couloirs. Murmures venimeux sifflant comme des serpents. Regardez les amoureux. Prochain arrêt. Le placard à balai. Lucas serrait les dents. Théo ripostait par des regards assassins. Mais intérieurement, la peur rongeait, et si Henri rechutait? Et si la caméra n'était que le début d'un contrôle plus profond? La tension culmina lors d'une fête d'Halloween au cabaret sauvage. Un lieu bohème au bord du canal de la Villette. Lucas et Théo. Déguisés en amants maudits d'un film de Polanski. Dansèrent collés serrés sous les lumières stroboscopiques. Corps en sueur se mouvant au rythme d'une électro lancinante. Pour un instant. Le monde s'effaça au pas de père. Pas de rumeur. Juste leur souffle mêlé et la promesse d'un baiser infini. Mais Romain était là. Bière à la main. Et quand il les aperçut, un sourire cruel étira ses lèvres. Il filma. Discrètement. Le téléphone tendu comme une arme vengeresse. La vidéo vira le lendemain. Postée sur un groupe Snapchat éphémère mais vu par tous. Lucas la découvrit en cours de maths. Le cœur s'arrêtant net, eux deux. Enlacés. Avec un filtre fantomatique ajoutant à l'humiliation. Les rires éclatèrent autour. Professorale intervention tardive. Théo. Furieux. Confronta Romain dans la cour, supprime ça. Ou je te casse la gueule. La bagarre fut brève mais violente au point de Théo dans l'estomac. Contre-attaque de Romain au visage. Expulsé pour une semaine. Ils rentrèrent chez Théo. Pansement sur les plaies. Mais l'âme lacérée. Henri apprit la nouvelle par un appel du proviseur. Et au lieu de la colère attendue, il vint les chercher en taxi. Silence pesant jusqu'à l'appartement. Là, il fit bouillir des pâtes un plat simple. Réconfortant et dit, montre-moi la vidéo. Lucas obéit. Tremblant. Et Henri la regarda. Mâchoire serrée. Puis, d'une voix basse, c'est de l'amour. Ça. Pas de la honte. Il contacta l'école. Exigeant des sanctions. Et pour la première fois, se joignit à une association parents d'élèves pour la tolérance. Sa voix bourrue plaidant dans une réunion pluvieuse, mes gars. Il mérite mieux que vos conneries. Cette solidarité inattendue scella un lien plus profond. Théo, ému, invita Henri à un match de foot amateur à Vincennes, où ils crièrent ensemble pour une équipe perdante. Bière partagée sous les projecteurs. Lucas observait. Émerveillé. Voyant son père, cet homme des ombres, s'ouvrir comme une fleur tardive. Leur romance. Elle.
s'enflamma, une escapade à Versailles un week-end. Main dans la main dans les jardins symétriques. Où Théo murmura des poèmes de Pasolini contre l'oreille de Lucas. Tandis que les fontaines chantaient leur approbation liquide. Mais le destin. Cruel artisan. Tissa un nouveau fil noir. La mère de Théo, Sophia, apprenant la fête par des ragots familiaux, débarqua à Paris en furie. Valise à la main. Croix en or balançant sur sa poitrine généreuse. Théodoro. Qu'est-ce que c'est que ces bêtises? Un garçon? Avec un Français en plus? Les cris italiens emplirent la mansarde. Lucas tapit dans un coin. Cœur battant. Théo. Dos droit. Défendit, Mamma. C'est l'amour. Comme toi et papa. Sophia pleura. Invoquant les ancêtres. Mais au fil des jours, forcée de rester chez son frère, elle observa les petits déjeuners partagés. Les regards tendres. La façon dont Lucas faisait rire son fils comme personne. Henri, apprenant le drame, invita Sophia à dîner, un geste audacieux. Sa cuisine maladroite tentant une carbonara approximative. Signora. L'amour, c'est pas une nationalité. C'est ce qui reste quand tout part en fumée. Sophia. Émue par ce veuf qui parlait de sa Marie avec des yeux brillants. Craqua, ma Marie à moi. Elle dirait la même chose. Une alliance naquit. Improbable. Entre ces deux parents écorchés. Unis par l'amour de leur fils. L'hiver s'installa. Neige rare saupoudrant les toits de Montmartre. Et avec elle, une paix fragile. Lucas et Théo. Emmitouflés dans des écharpes tricotées par Sophia. Patinaient sur le lac gelé du bois de Boulogne. Rire cristallin défiant le froid. Henri les rejoignit un soir. Patin aux pieds maladroit. Tombant dans un éclat de rire général. Pour Marie, dit-il en se relevant. Et Lucas l'étreignit. Sentant pour la première fois la force d'un père allié. Pourtant, la kermesse de printemps au lycée apporta un nouveau test. Romain. Puni mais rancunier. Ourdit un plan, une fausse alerte homophobe. Tag sur les casiers de Lucas et Théo, sortez d'ici. PD. La police intervint. Interrogatoire tendu. Et Henri. Convoqué. Explosa, c'est mon fils. Et il a plus de couilles que vous tous réunis. Son plaidoyer. Filmé par un journaliste local. Fit le buzz sur les réseaux parisiens. Transformant leur histoire en symbole discret de résilience. Théo. Inspiré. Organisa une expo photo à l'école, portrait de deux. Anonyme mais poignant. Légendé de citations de Proust sur l'amour caché. La foule vint. Applaudit. Et Romain. Confronté à son propre reflet dans le miroir de la honte. S'excusa en privé, j'étais con. Désolé. Un pas minuscule vers la guérison collective. L'été arriva. Chaud et languide. Avec un voyage surprise, Henri loua une voiture pour la Provence. Théo et Sophia inclus. Route sinueuse bordée de lavande. Nuit sous les étoiles à Arles. Où ils visitèrent l'amphithéâtre hanté par les fantômes de Van Gogh. Lucas et Théo s'éclipsèrent pour un pique-nique au bord d'un torrent. Corps nus dans l'eau fraîche. Amour consommé sous le soleil zénital, un baptême païen de liberté. Henri et Sophia. Restés au campement. Partagèrent un vin rosé. Confession coulant comme le Rhône. J'ai failli tout perdre, avoua-t-il. Elle hocha la tête, moi aussi. Mais regarde-les, ils nous sauvent. De retour à Paris.
La famille élargie s'installa dans une routine joyeuse, dîner fusion italo-français, où les lasagnes de Sofia côtoyaient les escargots d'Henri. Rire fusant jusqu'à minuit. La romance de Lucas et Théo atteignit son apogée lors d'une croisière sur la Seine. Au coucher du soleil, où Théo mit un genou à terre, pas une bague, mais une clé USB gravée de leur playlist partagée. Pour toujours. Lucas. Larmes et baisers. Avec Henri applaudissant depuis le quai. Sofia essuyant ses yeux. Et ainsi. Dans la ville des Lumières. L'obscurité de la caméra s'était muée en aube, preuve que l'amour tenace pouvait défaire les chaînes les plus serrées, tissant des liens indestructibles au fil des épreuves. L'automne suivant apporta des défis plus intimes. Lucas, 17 ans maintenant, se préparait pour les baccalauréats. Les nuits blanches rythmées par les révisions et les câlins volés à Théo, qui jonglait entre son propre cursus et un job de barista au café de Flore. Leur intimité, jadis furtive, s'était approfondie, exploration tendre dans la chambre de Lucas, où les posters de films queer cédèrent la place à des polaroids de deux sourires complices à la fête de la musique. Étreinte sous la pluie lors d'une manif pour le mariage pour tous. Henri, encouragé par sa sœur, s'engagea plus, il rejoignit un groupe de soutien pour parents d'enfants LGBTQ+, à la maison des associations du 11e arrondissement. Sa voix hésitante au début se muant en discours passionné. J'ai installé une caméra par peur. J'ai appris que la vraie surveillance, c'est l'amour qui écoute. Les autres hochaient la tête, partageant leurs histoires. Et Henri rentrait chez lui avec un sac de tracts, en distribuant à Lucas comme des trophées. Sofia, de son côté, rentra à Milan pour un temps. Mais pas sans promesse, je reviens pour Noël. Avec de la panettone pour mes garçons au point. Elle envoya des colis de saucisses et de fromage. Lettre manuscrite exhortant Théo à protéger ton Lucas comme un lion sicilien. La famille transnationale se solidifiait, reliant Paris à la Lombardie par des appels vidéo hachés et des envois postaux parfumés d'origan. Mais une ombre nouvelle plana, la santé d'Henri. Un matin, en sciant une planche dans l'atelier, une douleur fulgurante lui traversa la poitrine. L'hôpital Cochin le diagnostiqua au stress accumulé. Cœur affaibli par des années de labeur et de deuil refoulé. Reposez-vous, monsieur, conseilla le médecin. Un jeune homme aux lunettes rondes qui, sentant le malaise, ajouta doucement, et parlez à vos proches. Henri, pâle sur le lit blanc, appela Lucas, qui accourut. Théo sur les talons. Les visites s'enchaînèrent. Chambre stérile remplie de fleurs de Théo et de livres audio sur l'histoire gay en France. Lu à voix haute par Lucas. Henri, faible mais lucide, confia, j'ai peur de les laisser. Comme j'ai laissé ta mère. Lucas, larmes aux yeux, serra sa main, tu ne nous laisseras pas. Et si tu pars, on portera ton flambeau. Théo, pratique, organisa des menus diététiques italiens. Bouillon léger et salade de roquettes qui firent sourire Henri, du foin pour Anne. Mais pour toi, tout. La convalescence fut un pont vers une intimité plus profonde. De retour à l'appartement, Henri s'installa sur le canapé. Lucas cuisinant des soupes simples. Théo massant ses épaules nouées. Ils parlèrent des heures, de Marie. De ses rêves avortés de voyager en Italie, de l'enfance d'Henri dans la Creuse, où il taillait des sifflets en saule au lieu de jouer au foot, de l'arrivée de Théo à Paris. Petit garçon perdu dans le métro, rêvant de gladiateur. Ses confessions tissèrent un tapis de compréhension, où les erreurs passaient à la caméra.
Les cris devenaient des leçons gravées. Théo et Lucas, dans cette bulle protectrice, trouvèrent un équilibre nouveau. Leur amour, testé par l'urgence, se fit plus mature, discussion sur l'avenir. Peur partagée sur les études. Promesses chuchotées dans le noir. Une nuit, après que Henri se fut endormi, ils s'aimèrent sur le tapis du salon. Doucement. Comme si le monde entier veillait sur eux, un acte de gratitude envers le destin qui les avait unis. La guérison d'Henri coïncida avec une opportunité inattendue, un client de l'atelier. Touché par l'histoire relayée dans un article local sur le père qui a appris l'amour, commanda une série de meubles sculptés sur le thème de l'acceptation, aux chaises entrelacées comme des bras ouverts. Table aux pieds enlacés. Henri, inspiré, travailla avec Théo, qui dessina les motifs géométriques italiens, et Lucas qui écrivit les inscriptions latines, Amor Vinci Omnia. Le lancement eut lieu dans une galerie du Marais. Foule cosmopolite sirotant du champagne. Flash crépitant. Henri, en costume neuf, leva son verre à ma famille. Celle que j'ai failli briser. Et que l'amour a sauvée. Applaudissements. Embrassades. Et dans la cohue, Lucas surprit Romain oui. Le Romain d'autrefois hochant la tête en approbation. Un pas de plus vers la rédemption. Noël arriva enneigé. Sophia débarquant avec un sapin entier et des chansons napolitaines hurlées à tue-tête. L'appartement scintilla de guirlandes. Dîners opulents où les crêpes françaises dansèrent avec les tortellini. Sous le mistletoe improvisé, Henri embrassa Théo sur les deux joues, bienvenue. Fils. Le mot flotta. Chargé. Et Théo, ému, répondit en italien, Grazie. Papa. L'année nouvelle apporta des vents favorables, Lucas obtint son bac avec mention. Théo une bourse pour l'école des beaux-arts. Ils emménagèrent dans un studio près de la Bastille. Murs nus attendant leur touche personnelle au poster de Paris libéré en 1944. Symbole de liberté conquise. Henri visita souvent, apportant des outils pour bricoler des étagères. Sophia envoyant des coussins brodés de la maison. Leur amour, maintenant, était une tapisserie riche, voyage à Milan, où Lucas apprit à twister la pâte à pizza sous l'œil attendri de Sophia, randonnée dans les Alpes françaises, où Henri raconta des légendes de résistants gays cachés pendant la guerre. Chaque fil renforçait le motif, résilience, pardon, joie. Un soir d'été, sur le toit de leur immeuble, Lucas et Théo regardèrent les feux d'artifice de la fête nationale éclater au-dessus de la Seine. On l'a fait, murmura Lucas. Théo l'embrassa, et on continue. Loin. Dans son appartement. Henri leva un verre à leur santé. Marie dans son cœur. Fier d'avoir laissé l'amour guider ses pas. Ainsi, la caméra qui avait tout détruit avait, paradoxalement, tout reconstruit à un témoignage que dans les ruines de la peur, l'humanité fleurit la plus belle. Les saisons tournèrent, emportant avec elles les échos du passé. Lucas, 18 ans, foulait les pavés de la Sorbonne. Sac rempli de Baudelaire et de Sartre. Son esprit bouillonnant de questions sur l'identité et le désir. Théo, à l'école des beaux-arts, croquait des nus dans des ateliers baignés de lumière nordique. Ses esquisses souvent inspirées du corps de Lucas aux courbes familières rendues éternelles sur papier. Leur studio devint un sanctuaire, murs peints en bleu Seine. Lit king size où les corps s'entremêlaient après des journées épuisantes. Cuisine minuscule exhalant des odeurs de ratatouille et de risotto. Les disputes surgissaient, jalousie fut-il sur un regard trop long à un modèle.
stress des deadlines mais se dissolvait en rire. En excuses murmurées contre la peau. Henri prospérait, son atelier. Rebaptisé au bois et âme. Attirait une clientèle progressiste. Commande affluent pour des pièces uniques célébrant la diversité. Il engagea un apprenti. Un jeune transgenre nommé Alex. Dont les tatouages racontaient des batailles personnelles. Apprends-moi, dit Henri à Alex. Et ensemble. Ils sculptèrent un arc-en-ciel en noyer. Symbole discret accroché à l'entrée. Sophia. Veuve maintenant son mari emporté par une crise cardiaque. S'installa à mi-temps à Paris. Louant une chambre de bonne près de Montmartre. Elle cuisinait pour ses garçons. Forçant Lucas à avaler des boulettes de viande pour grossir un peu. Caro. Et bordait Théo d'histoires de son enfance à Naples. Port grouillant de marins et de secrets. La famille s'élargit lors d'un barbecue au parc des Buttes-Chaumont. Où Alex invita ses amis, un choral queer chantant Édith Piaf. Des activistes débattant de loi trans. Henri. Bière en main. Porta un toast, à nous. Les imparfaits qui s'aiment quand même. Rire cascadaire. Et Lucas? Serré contre Théo. Sentit les racines s'approfondir. Mais la vie? Impitoyable. Testa encore. Une exposition de Théo au centre Pompidou attira l'attention aux étoiles. Abstraite mais chargée d'érotisme homosexuel. Vendue à un collectionneur américain. Succès fulgurant. Mais avec lui. La pression, Théo sombra dans une phase de doute. Suis-je assez bon pour toi? Lucas? Pour ce monde qui nous tolère à peine? Lucas? Témoin de ses tourments. Organisa une retraite, un week-end à Giverny. Chez Monet. Où les nénuphars flottaient comme des rêves paisibles. Ils peignirent. Maladroitement. Éclaboussant de couleurs vives. Et firent l'amour dans l'herbe haute. Soleil filtrant à travers les saules. Tu es mon chef-d'œuvre, souffla Lucas. Et Théo, larmes aux yeux, retrouva sa flamme. Henri, pendant ce temps, affronta son propre démon, une récidive cardiaque mineure. Qui le força à l'hôpital. Lucas et Théo veillèrent. Alternant avec Sophia. Qui priait en silence. Rosaire cliquetant. Papa. Promets-moi de vivre, implora Lucas. Henri. Faible. Souris, pour voir tes enfants. Fiston. Des petits-enfants arc-en-ciel. L'idée. Lancée en plaisanterie. Sema une graine. De retour. Henri adopta un mode de vie zen, yoga matinal dans le salon. Conseillé par Alex. Et dîner sain. Il écrivit une lettre à Marie. Lue à voix haute lors d'un dîner familial, j'ai appris. Chérie. Grâce à eux. Pleurs partagées. Puis toast à l'absente. L'été les mena à la Côte d'Azur. Voiture chargée de pique-niques et de rêves. Plage de galets à Nice. Où Théo et Lucas nagèrent nus au clair de lune. Vagues caressant leur peau salée. Henri et Sophia. Promenade main dans la main à un flirt timide naissant. Veuve cherchant un nouveau chapitre. Peut-être, murmura-t-elle. Et il rit, à notre âge? Pourquoi pas? De retour. Une surprise, Théo exposa une toile dédiée à Henri à un arbre noueux. Racines entrelacées. Branches ouvertes au ciel. Pour l'homme qui a poussé. Émotion brute. Étreinte paternelle. Lucas. Inspiré. Écrivit un conte, un garçon et son ombre amoureuse. Soumis à un œil voyeur.
mais victorieux par la lumière. Publié dans une revue queer. Il circula, touchant des âmes isolées. Ainsi, les années filèrent. Fil d'Ariane tissant résilience et joie. La caméra. Vestige d'un passé sombre. Reposé oublié dans un tiroir. Leçon gravée, l'amour détruit les murs, mais reconstruit des ponts éternels. À 20 ans, Lucas et Théo incarnaient l'amour mature, forgé dans le feu des épreuves. Leur appartement s'était agrandi, un 2 pièces avec balcon fleuri, vue sur les toits de Belleville, où ils recevaient amis et famille pour des apéros interminables. Lucas, étudiant en master de littérature, enseignait des ateliers d'écriture à des jeunes LGBTQ+, au centre LGBT de Paris. Sa voix assurée guidant des plumes tremblantes, écrivez votre vérité. Elle libère. Théo, diplômé, ouvrait un atelier partagé dans le 19e, où artistes queer collaboraient sur des murales urbaines et explosions de couleurs sur mur gris, célébrant identité fluide. Ses toiles se vendaient à l'international. Mais il réservait toujours un coin pour Lucas, portraits intimes, où les yeux verts de son amour capturaient l'âme. Henri, à 50 ans, rayonnait d'une vitalité nouvelle. Son atelier bourdonnait. Alex devenu associé. Et il voyageait à un pèlerinage en Creuse pour confronter les fantômes familiaux. Où il parla à ses oncles âgés, j'ai un fils gay. Et il est mon orgueil. Silence stupéfait. Puis un hochement, tant mieux pour toi. Henri. Sophia et lui. Amant discret. Alternaient entre Paris et Milan. Train à grande vitesse reliant leurs cœurs. Elle l'initia aux opéras de la Scala. Lui l'emmena aux marchés provençaux. Mains liées sous les platanes. La famille s'épanouit lors d'un mariage surprise, pas le leur pas encore, mais celui d'Alex. Union transradieuse dans un jardin public, où Lucas fut témoin. Théo DJ amateur mixant Daft Punk et Puccini. Henri, ému, dansa avec Sophia. Pas chassé maladroit sous les guirlandes lumineuses. Mais la vie réservait un twist, une grossesse surprise pour un couple d'amis, qui demanda à Lucas et Théo d'être parrains. Des oncles gays? Parfait pour élever un esprit libre, riril. La naissance. Un automne doux. Les trouva à l'hôpital, tenant le bébé minuscule. Théo chuchotant des lullabies italiens. Lucas promettant des contes d'amour victorieux. Henri, grand-père adoptif, tricota maladroitement une couverture. Sophia riant de ses points irréguliers. Pour le petit arc-en-ciel, dit-il. Leur propre engagement vint naturellement. Lors d'un anniversaire de rencontre au Pont des Arts. Théo, agenouillé avec une bague artisanale chaîne sculptée par Henri, ornée d'un motif olive, demanda, épouse-moi. Dans notre façon. Lucas, larmes coulant, dit oui. Et ils scellèrent par un cadenas gravé, Théo et Lucas. Pour l'éternité. Le mariage, civil et bohème, eut lieu au bord de la Marne. Amis et famille en cercle. Henri, témoin, lut un poème de Lucas, dans l'ombre de la peur. Nous avons trouvé la lumière. Sophia chanta une aria. Voix chevrotante d'émotion. Les années suivantes furent un kaléidoscope, voyage en Toscane, où Théo redécouvrit ses racines avec Lucas à ses côtés, conférence de Lucas à Berlin sur la littérature queer française, exposition de Théo à New York, où ils marchèrent main dans la main à Manhattan, défiant les regards. Henri et Sophia se marièrent discrètement à Milan. Lucas et Théo mariés d'honneur.
veut échanger sous un olivier centenaire, 2 fois veuf. Une fois né. À 30 ans. Lucas publia son premier roman inspiré de leur histoire. Un best-seller discret sur l'acceptation paternelle. Théo illustra la couverture, silhouette enlacée contre un œil fermé. Leur amour. Agora. Était un phare, mentoring pour jeunes en crise. Don à des assauts. Vie quotidienne tissée de tendresse, café partagé au lever. Dispute sur la déco résolue par des baisers. Un soir, sur leur balcon, Lucas murmura, la caméra nous a détruits. Mais regardez-nous. Théo sourit, René. Henri. Visitant. Leva son verre, à l'amour qui gagne. Et Paris. Témoin éternel. Scintilla en accord. Les décennies glissèrent comme la Seine paresseuse, portant avec elle les sédiments de joie et de chagrin. Lucas, professeur titulaire à la Sorbonne, publiait des essais acclamés sur l'amour interdit dans la littérature française. Sa classe remplie d'étudiants aux identités plurielles. Inspiré par son témoignage discret, l'écriture guérit ce que les mots n'ont pas pu. Théo, galeriste renommé, dirigeait un espace dédié à l'art queer au cœur du Marais. Exposition mensuelle attirant collectionneurs mondiaux. Ses propres toiles. Mature. Explorait la mémoire familiale au portrait d'Henri taillant le bois. De Sophia cueillant des olives. De Lucas lisant au crépuscule. Henri. Retraité alerte à 70 ans. Voyageait avec Sophia, croisière sur le Danube. Où il dansait des valses viennoises, séjour en Crète. Évoquant des ancêtres mythiques. Leur amour. Lent et profond. Était un modèle pour Lucas et Théo. Qui les taquinait, vous nous montrez comment vieillir ensemble. La famille s'était multipliée, parrainage devenu tutelle pour un jeune fugueur nommé Enzo. Adopté émotionnellement. Qui grandit entre leurs bras. Apprenant l'italien de Sophia. Le français d'Henri. L'amour de tous. Un cancer frappa Sophia à 68 ans. Lent mais inexorable. Les traitements à Paris. Chimiothérapie dans des cliniques aseptisées. Mais elle rit toujours, la Madone me garde pour mes garçons. Théo. Dévasté. Peigni d'étoiles furieuses de couleurs vives, Lucas écrivit des lettres quotidiennes. Lu à son chevet. Henri. Pilier brisé. Tenait sa main, tu m'as sauvé. À mort. Elle s'éteignit paisiblement. Entourée. Dernière parole, vivez grand. Le deuil unit plus encore. Funérailles à Milan. Pleurs sous la pluie. Puis retour à Paris pour une commémoration au atelier de Théo, mural collectif. Signature de tous. Henri. Veuf 2 fois. Trouva solace dans l'écriture un journal partagé avec Lucas. Page sur la perte et la gratitude. Théo et Lucas. 40 ans. Adoptèrent légalement Enzo. 10 ans maintenant. Un garçon aux boucles noires comme Théo. Yeux verts comme Lucas. Leur maison. Un appartement spacieux près du canal Saint-Martin. Résonna de rires enfantins. Nuit de contes où Enzo demandait, raconte l'histoire de la caméra méchante. Ils inventaient. Morale, l'amour ferme les yeux des espions. Henri emménagea à proximité. Grand-père quotidien. Enseignant à Enzo le bricolage, le bois plie. Mais ne casse pas si on l'aime bien. Vacances en Provence. Où il cueillait lavande. Enzo courant pieds nus. Leur couple. Testé par la parentalité. S'enrichit, désaccord sur l'éducation résolu par des promenades le long du canal. Où Théo dessinait. Lucas philosophait. Anniversaire de mariage célébré modestement au dîner aux chandelles. Cadeaux artisanaux.
À 50 ans. Lucas reçut un prix littéraire pour un roman sur le pardon filial. Dédié à Henri. Théo exposa une série sur la maternité queer. Inspirée de Sophia. Henri, fier, voyagea seul en Italie. Déposant des fleurs sur la tombe. Murmurant « Merci pour nos fils ». Enzo grandit. Adolescent curieux. Sortant du placard à 16 ans bisexuel. Attiré par une fille et un garçon du lycée. Soutien inconditionnel, thérapie familiale. Discussions ouvertes. Comme papa et tonton, dit-il. Et ils rirent. Boucle bouclée. 60 ans pour Lucas et Théo, cheveux grisonnants. Corps marqué par le temps. Mes mains enlacées lors d'un dîner aux lumières de la tour Eiffel. Henri. 90. Canne en chêne sculpté par lui-même. Porta un toast à la caméra qui nous a appris à voir clair. Leur lègue, une fondation pour familles LGBTQ+. Bourse pour jeunes artistes. Livre étoile semant des graines d'acceptation. Dans le crépuscule de leur vie. L'amour au nez des ruines brillait impérissable. Preuve que les cœurs brisés se recollent plus fort. Avec de l'or dans les fissures. Les années d'or s'étirèrent. Douces comme un vin millésimé. Lucas et Théo. Retraités complices. Passaient des matinées au Luxembourg. Lisant côte à côte sur des chaises vertes. Enzo, 30 ans. Architecte prometteur les visitant avec sa partenaire. Une femme trans nommée Léa. Et leurs jumeaux turbulents. Henri s'éteignit à 95 ans. Paisiblement dans son sommeil. Après un dernier Noël bruyant, rire. Lasagne de Sophia recréée par Enzo. Toast à l'absent. Son testament, l'atelier à Alex. Maintenant grand-père. Et une lettre pour Lucas, fiston. La caméra était ma peur. Toi. Mon salut. M sans limite. Funérailles simples au Père-Lachaise. Près de Marie. Discours de Lucas émouvant, il a appris tard. Mais profondément. Un père arc-en-ciel. Théo peignit un mural sur le mur de l'atelier, Henri taillant un cœur ouvert. Le deuil passé. La vie fleurit. Lucas et Théo voyagèrent, Japon pour les cerisiers. Grèce pour les îles. Où ils nagèrent nus comme des dieux âgés. Enzo construisit leur maison de retraite, un loft adapté près de la Seine. Baie vitrée sur l'eau. À 70 ans. Ils renouvelèrent leur vœu lors d'une croisière fluviale. Enzo officier. Jumeaux porteurs d'anneaux. Toujours, jurèrent-ils. Baiser salé par les embruns. Enzo et Léa élevèrent leurs enfants dans l'esprit familial, histoire de grands-pères aimants. Sortis au Manif Pride. Où les petits agitaient des drapeaux miniatures. Lucas écrivit ses mémoires, de l'ombre à la lumière. Best-seller touchant des générations. Théo. Arthritique mais inspiré. Sculpta des bronzes aux figures enlacées défiant le temps. La santé flancha, Théo d'abord. Hanche fragile. Puis Lucas. Vision brouillée. Mais ensemble. Dans leur lit. Ils se racontaient des souvenirs, le premier baiser. La caméra maudite. Le pardon d'Henri. Enzo. Veillant. Promis, vous nous avez montré comment aimer. Leur fin vint main dans la main. Un soir d'automne. Sous les étoiles parisiennes. Lucas partit en premier. Murmurant, Théo. Attends-moi au pont. Théo suivit des heures après. Sourire aux lèvres. Funérailles jointes. Cercueil partagé symboliquement. Oraison de Enzo, ils ont transformé la destruction en éternité.
Le legs perdura, fondation florissante. Livre réédité. Toile en musée. Paris. Berceau de leur saga. Portez leur empreinte plaque commémorative. Banc dédié à l'amour qui surmonte. Et dans l'eau de la supposée. Lucas et Théo se retrouvèrent. Enlacés. Libres enfin. Tandis qu'en bas. Enzo levait les yeux au ciel, merci. Papa. Pour tout. Des générations plus tard. L'histoire de Lucas et Théo, le fils de la caméra, devint légende urbaine parisienne. Contée dans des cafés du quartier latin. Inspirant films et séries. La Fondation. Dirigée par les arrière-petits-enfants d'Enzo. Sauver des vies, refuge pour jeunes queers. Thérapie familiale. Atelier d'art thérapeutique. Un descendant. Un adolescent nommé Lucas au clin d'œil au grand-père. Découvrit le journal d'Henri dans une malle poussiéreuse, j'ai tout failli perdre par peur. Gagné par amour. Il le lut à son père. Larmes partagées. Et organisa une expo familiale au Louvre. Où les toiles de Théo côtoyaient les meubles d'Henri. Paris. Inchangé et éternel. Bruissait encore de leurs échos, cadenas sur le pont des Arts. Graffiti discret dans Belleville. Un banc au but de Chaumont gravé à mort Vinci. L'héritage? Que l'amour, même né des ténèbres d'une caméra cachée, illumine les âges. Enseignant que la destruction pave la voie à une humanité plus vaste. Plus tendre. Plus vraie.